Mata upo iwa, o le whaato ina o le nuu ina ua mawaele tā whianga, o tō whinga o sā levi, o le ainga o saulo. Sā tūsianga fo i Sauraelu uma, whauta foi, wa tūsia i lātou i le tusi tupu i Sauraelu. Na tāwhea fo i uta i Papelonia, o no a lātou angasala. O ena mua ino nofo i o lātou whanua i a lātou a ai, o Israelu, o le au Faitaulanga, o sā levi, ma le au ne tini. Wano nofo fo i Jerusalema nisi o le whanaunga i uta, ma nisi o le whanaunga a Peniamina, ma nisi o le whanaunga a Efraima ma Manase, o uta i le atali o Ameuta, o le atali o Mary, le atali o I Mary, o le atali o Pani, na tupu mai atali o Faresa le atali o Yuta, na tupu mai a Seloni, o Asaia le ulumatua, ma o na atali, mai atali o Sera, o Ie i Elu, ma o lanto uso e ono se lau ma le iwa se fulu, mai atali o Peniamina, o Salu le atali o Mesulama, o le atali o Hotavia, o le atali o Hasenua, o Ipeneia, fo i le atali o Yeroama, ma ele le atali o Usi, o le atali o Mekeri, ma Mesulama, le atali o Sefatia, o le atali o Rewelu, o le atali o Ipenia, o lato uso foi i o lato tupulanga, e iwa se lau ma le 5 ma le ono, o tangata uma i o mataisili le aingo lo lato tamaa. Na tupu mai le au Faitaulanga, o ie taia ma i o Aripa, ma i a kinu, o asaria fo i o le atali o Hilikia, o le atali o Mesulama, o le atali o Satoka, o le atali o Meraiota, o le atali o Akitopo, o le pule i le fale o le atua, o ataia fo i o le atali o Yeroama, o le atali o Pasura, o le atali o Malekia, o mase ai le atali o Atielu, o le atali o Ia Esera, o le atali o Mesulama, o le atali o Meselemita, o le atali o Imeru, o lanto uso foi, o mataisili a ingo o lanto utama, e tasi le afe ma le fitu se lau ma le to ono se fulu, o tangata malolo si lava i au nei le ngaluenga o le fale o le atua. Na tupu mai fo i sa le vi o se mai o le atali o Hasupo, o le atali o Aserikama, o le atali o Hasapea, mai le whanaunga Merari, o Pake Pakara foi, o Heresa Makalali, ma Matania o le atali o Mika, o le atali o Sekari, o le atali o Asafo, o Opeteia foi le atali o Semaia, o le atali o Kalali, o le atali o Yutana, ma Perakia le atali o Asa, o le atali o Elekana, o ena no nofo ia ai o tangata ne topa, o leo leo fai totoa nei, o Saluma, ma Akopa, ma Talemoni, ma Aimano, ma o lato uso, o Saluma o le mataisilia, na leo leo i le fai totoa o le tupu i le tu sasae, wo o mai nei o na po, o leo leo fai totoa ia i vasenga o le whanaunga a levi. O Saluma fo i le atali o Kori, o le atali ia o Evia Safo, o le atali ia o Koru ma o na uso, o le ainga o lona tama o Sakoru, na pule i le whainga o le ngaruenga, o leo leo fai totoa o le fale whetawhai, o lato tama fo i na pule i to ngala wapia i ova, o ena leo leo i le meu i atuai. O fine aso fo i le atali o Eliasaro, na pule o ia i ate i lato wana mua, sa i ate ia i ova, o Sakaria le atali o Meselemia, na leo leo i le faitoto o le fale whetawhai o le whaapotopotonga, o i lato uma ia sa filifili e whai ma leo leo i faitotoa. E to alua se lau ma le toa se fulu ma le to alua, sa tu si o lato ngafa i a lato a ai, o i lato na tofi e ta vita ma Samuelu le tangata va ai, i o lato to finga.
O i lātou mā lātou whānau sa leo whaitoto o le whale o Iova. O le whale whetā whai fo'i, e tū sa mā lātou leonga. Sa ia i leo whaitoto ai tū e whā, o sa sae, ma sisifo, ma le tū i mātū, ma le tū i tonga. O lātou uso fo'i, e ena no foi o lātou ai. E o mai e whea wai ma i lātou, ta i fitu o lātou waso. A wau tangata i o sa le vi, o leo sili i whaitotoa, sa iai i lātou e toa whai o lātou tō whinga. Sa leo fo i potu ma mea te wai o i le whale o le atua. O lātou no nofo whātali o li o fo i le whale o le atua. A wā, sa ia te i lātou e leo ai. E a lātou fo i o te tala whaitotoa i taia o malawa. O isio i lātou, na tausi ai ipo e whai ai sauninga. Ina ia whaitau wai pe a avane i totonu. Ma whaitau wai pe a toe au mai i fafo. O isi foi o i lātou ua tofi e tausi ai ipu, ma mea pa ia uma. Ma le whalawa le lei, ma le waina, ma le suau, ma le pululi pano, ma mea manongi. O isi foi atali o le au whaitau langa na whaia i lātou leo manongi. O matatia o lo sa le vi, o le ulu matua ia a sa luma, o lo sa koru. E ana le tofinga e pule i le whainga o mea tunu a mea sa lalafa. O isi foi o lanto uso, o lo sa ko ato, sa iate i lato le areto. E laulawina i luma e sa uni ai i lea sa pati, ma lea sa pati. O i lato uia e pepese, o matai sili o sa le vi, sa no fui potu, sa uno maisi ngā luenga. A wana lato iai i lea whaiva i lea au atua ma le pō. O matai sili i o sa le vi, ua sili o lato tūpulanga. Ua no nofo i lato Jerusalema. Ua mau i kipiona o ie i elu, le tamao kipiona. O le ingola nā vao ma aka. Olo nā tali i uru matuo avatonu, masuru, makiso, mapaala, maneru, ma tapu. O ki toru foi, ma ayo, ma sakaria, ma mekelota. Ua whanau e mekelota, o se maama. Ua lato mau foi mo lato uso Jerusalema. Ua whawhea ngai mo lato uso. Ua whanau e neru o kiso. Ua whanau e kiso Saulo. Ua whanau fo e Saulo i o nā tana. Ma makisua, ma api nā tapa, ma ese paala. O le atali o i o nā tana o Mary paala. Na whanau e Mary paala o Mika. O atali o Mika, o Pitonu, ma Meleka, ma Tārea. Ua whanau e asa o Yara. O Yara fo i na whanau e ia o Alemetu. Ma ase mau, ma se Mary. Ua whanau e se Mary o Mosa. Ua whanau fo e Mosa o Pinea. O re whaia fo i lo nā talii. O Eliasa lo nā talii. O Aselu lo nā talii. O atalii o Aselu e to ono. O lato wingoa fo i nei. O Aserikama, o Pokeru, ma Isamaeli, ma Searia, ma Opetaia, ma Hanana. O atalii i o Aselu.